Salut tout an dud Spiembes et ya Madame Traegenor. Je vous retrouve aujourd'hui dans cette petite vidéo où nous allons lire Aridjdu au Roari Ermor. Aridjdu au Roari Ermor. Ima Aridjdu au vont hag o rankañ. Buan e red d'ur mor. Not sur Aridjdu tien eus he c'hoant. Buan e teu en-dro. Ne gred ket ar du mont tien tamm-beut. Kaout a ra gwelloc'h chom da c'hoari àr un trec'h, forzh penaos. Ober a ra ar du un toull don-don a-benn kavout deoc'h. Ar du n'en deus ket gwel't ur wagenn. Oh ! En a-dreñv erruet. Gleb-teil eo ar du. Se a blij dezhañ avat. Azezañ a ra ar du àr un trec'h. Ar c'hentañ, deus en-dro Moritz, emezañ. Setu achu an istor. Ar du o c'hoari er mor. Si vous voulez d'autres histoires de Harry du, ne vous inquiétez pas, il y en aura. Je vous dis à bientôt, prenez soin de vous, un bel été. À joie d'or!